trek. Wuhuu. Trek bos. Hahaiya. Oke. Dino ini ngelampon guys. Nyoba casting ini lah. Gaya micro jig 7 gram. Warna hijau. Banyu ini butek keram ya. Ombak gede pol. Extreme fishing first cast. Oke guys, hari ini aku berada di mana ya? Aku kurang tahu juga tempat ini, soalnya aku baru pertama kali ini ke sini. Ini aku pakai rangkaian soft lure Carolina rig, guys. Semoga bisa strike dengan kondisi cuaca yang ombaknya ekstrim banget di sini. Oke, ini rangkaiannya. Jelajah terus sampai nemu sarang ikan pokoknya. Pencarian spot baru untuk casting bos. Spot ekstrim bos. Naik gunung. Keren. Ini salah dikit asli patah tulang. Nemu spot keren. Semoga di sini bisa strike. Dari tadi belum strike. Coba ikan. Oke, setelah sekian lama ini, lewat peta ini pakai soft lure guys. Sayang tadi pas waktu strike orang rekam. Neng kono kanan, neng kono belegong ini pak. Strike kedua nih pakai soft lure. Aduh, sayang pas strike gak nganu. Aduh. Kedua pun gak sitok boncos. Lumayan Sam, dapat cuman nggak kerekam lagi. Aduh. Makan terus tapi ya nggak kena, wah kecil.
Trek bos. Hihi. Lumayan. Oke, lanjut lagi. Lah kerong gak apa-apa, penting setrek. Sabar terus bos. Tapi ikannya kecil-kecil. Trek, wuhuu, trek bos, hahaya, alah, mocel, waduh, mocel, hilang bos, makan semua, waduh. Trek bos. Trek. Setrek terus pokoknya. Ya. Lagi setrek terus. Oke, cari lagi. Trek. Tuh, ikannya bayi-bayi, bos. Bayi-bayi. Setrek. Kecil ini bos. Oke, lanjut lagi. Pas air naik nih.
Ronin 55S. Tas. Gak gelem, bos. Wah. Woi. Apa ini?